Swastiastu, Mémé. Mé. Swastiastu, I Bapa ada jumah? Oh, Cedil. Swastiastu. I Bapa nak uling semengan ia pesu. Nak ngorang sangkep asané to di balé désa. Hah? Kok balé désa? Masa sih? Tiang busan sangkep masih di balé désa. Adi tiang sing nepukin I Bapa nah. Ija nah? Apa? Sing ada di balé désa? Saja, suér. Ia nak ia ngorang sangkep mara di balé désa. Dong balé nyén ia totonan sangkep né ia. Was bénjak neked jumah nah. Biasa sajan to nguluk-nguluk kurenan. Né Cedil né nak éngkén sujatiné né néné. Nak seken sangkep apa kéngkén né néné? Jeg seken to I Bapa sing ada ditu. Apa isin sangkepné, ah? Apa isin sangkepné? Balé désa. Sangkep. Nah, anu, sosialisasi surat edaran Gubernur Bali nomor 4 tahun 2022. Tiang anu malu, pamit malu, Mé. Aduh, tiang anu pamit malu. Adéng malu, adéng malu. Kal kija né néné, ah? Seken mara sing ketemu ngajak Bapa ditu di balé désa. Ha, jam kuda nak mulai sangkep totonan, ha? Nyén kal ajak negak ditu? Nyén kén hadir ditu, ha? Ada nak luh milu sangkep ditu? Jegég apa bodo? Jeg néné jam kuda suud sangkep, ha? Apa totonan isin surat totonan? Surat apa to, surat apa, ha? Surat cinta? Anu, nak sangkep. Maksudné, sing ja surat. Ento, Bapak Gubernur nyobiahang tekén prajuru makejang, uli tingkat provinsi, kabupatén, ada jaga sampai ke banjar-banjar. Mapiteket tekén krama Baliné makejang bahwa leluhur iraga ipidan suba mewariskan nilai-nilai kehidupan yang adiluhung. Menyatu dengan alam, menjaga kelestarian, urip menguripi. Eh, Bapa? Yéh, Bapa, mara teka, jeg misi kenyem-kenyem manis. Nak kija né néné teka uling ija, ngorang sangkep di balé désa, balé nyén Bapa sangkep, balé pisaga. Né Cedil mara teka uling sangkep, nak sing ada koné nepuk Bapa ditu. Nah, adéng-adéng malu. Bapa nak ada busan ditu, kéwala nganggon masker. Dadiné sing tepuk nyén. Iya, masih mamasker. Ajaka makejang ané hadir, ajaka mamasker. Taat kén prokes, protokol kesehatan. Pang jak makejang dadiné séhat. Itu, Mé. Heeh, men apa gén isin sangkepné to, Pa? Tuh, jani pemerintah Provinsi Bali di bawah kepemimpinan Bapak Wayan Koster berusaha menemukan kembali, menggali, mendata, dan mereaktualisasi tata titi perilaku masyarakat Bali yang telah diwariskan oleh para leluhur pidan. Men, jani gumi suba modern kéné, nyidang ia patuh cara ipidan? Badah, justru pada tatanan dunia modern dan pergaulan global seperti sekarang ini, iraga sebagai orang Bali harus lebih tegak lagi menjaga warisan adat istiadat, tradisi, hidup menjaga keseimbangan alam dan keharmonisan alam berdasar nilai-nilai kearifan lokal, sad kerthi, Apang iraga ngelah jati diri. Né, Bapa sempat rekam arahan dari Pak Gubernur, tingalin ja né. Yang meluncurkan Surat Edaran Gubernur Bali tentang tata titi kehidupan masyarakat Bali berdasarkan nilai-nilai kearifan lokal Sad Kerthi, yang akan menjadi tuntunan bagi kita di Bali di dalam menjalankan kehidupan sehari-hari sebagaimana yang diwariskan oleh leluhur kita. Tujuan daripada surat edaran ini, itu yang pertama adalah melestarikan nilai-nilai kearifan lokal Sad Kerthi yang merupakan warisan adiluhung dari leluhur tetua Bali dalam menjaga keseimbangan dan keharmonisan alam, manusia, dan kebudayaan Bali secara niskala sekala, yang orisinil, genuine Bali. Dua, menjadikan nilai-nilai kearifan lokal Sad Kerthi untuk mengembangkan manusia Bali yang berkarakter, berjati diri, berkualitas, berdaya saing, dan bertanggung jawab guna menghadapi permasalahan dan tantangan dinamika perkembangan zaman dalam skala lokal, nasional, dan global. Tiga, menjadikan nilai-nilai kearifan lokal Sad Kerthi sebagai dasar untuk mengembangkan tata kehidupan masyarakat Bali dalam Bali era baru, guna mewujudkan kehidupan masyarakat Bali yang tata titi tentrem kerta raharja. Nah, yén to beneh makejang, mémé masih kal milu nyobiahang ka banjarné dini, pang makejang semeton Baliné pada uning.